Kristus on üles tõusnud. Ta on tõesti üles tõusnud. Ülestõusmisaja kuues pühapäev kannab ladina keeles nime rogate, mis tähendab eesti keeli palvetage. See nimi kõneleb meile vanast tavast minna sellel pühapäeval ja sellel järgnevatel päevadel eriti maakohtades välja põldudele selleks, et tänada Jumalat tema armu eest ja paluda tema abi ja õnnistust eesolevaks suveks, kõigiks põllutöödeks selleks, et kui jõuab kätte sügis lõikuse aeg, siis oleks saaki, mida koguda. See pühapäev aga tuletab meile meelde mitte ainult vajadust palvetada teatud konkreetsete asjade pärast, vaid seda, mis on üldse palve tähendus. Jeesus ütleb meile, et kui me palvetame, siis me ei pea pikalt lobisema, sest meie taevane isa teab, mida me vajame. Me ei pea oma palvega inimeste ees esinema, vaid olema vaikselt oma isa ees, kes meie palveid kuuleb, ka siis, kui nad on öeldud kõige salajasemas paigas. Aga see kõik ei tohi tekitada inimeses arvamust, nagu ei oleks palve midagi tähtsat või keskset, vastupidi, see on äärmiselt tähtis, see on keskne ühe kristlase elus. Ja näiteks apostel Jaakobus ütleb oma kirjas palve ja sellega seonduva kohta nõnda. Tunnistage üksteisele oma eksimused ja palvetage üksteise eest, et saaksite terveks. Õige inimese vägev palve suudab palju. Niisiis on palve selle pühakirja salmi järgi seotud nii pattude andeks andmise kui tervisega ja ilmselt mitte ainult füüsilise, vaid ka vaimse ja hingelise tervisega. See on midagi, mis puudutab kõige olulisemat inimese elus. Kui me mõtleme selle peale, millest kõnelevad meile evangeeliumid, Jeesuse kohtumistest inimestega, siis kui sagedane on just nimelt see, et Jeesus tuleb, ta näeb kedagi, kellel on mingisugune vaev, enamasti mingi haigus, ta teeb selle inimese terveks, aga vahel juba enne füüsilist tervendamist. Kingib ta inimesele hingelise või vaimse tervenemise pattude andeks andmise kaudu. Nüüd ütleb püha apostel Jaakobus, et mitte meil oleks see sama meelevald, aga meil on siin oluline osa. Õige inimese vägev palve suudab palju. Meie kutsumus on palvetada oma ligimeste eest, selleks, et nad võiksid saada andeks oma patud, et nad võiksid saada terveks. Mis on siis palve? Milline on see õige palve? Jeesuse jüngrid ütlesid talle, õpeta meid palvetama. Ja nii on väga paljud inimesed tulnud minu juurde ja öelnud ka mulle, õpetaja, kuidas ma peaksin palvetada, ma ei oska. Vastuseid sellele küsimusele on mitu. Läbi aegade on väga paljud inimesed, väga paljud vagad inimesed pannud kirja väga kauneid ja sügavaid palveid, mille abi meie saame kasutada selleks, et astuda Jumala ette. Aga sellele peab eelnema midagi. Sellele peab eelnema arusaamine sellest, et palve on midagi, mis peaks tulema inimesest sama loomulikult. Nagu näiteks see, et kui sünnib väike laps siia maailma, siis ta otsib kohe oma ema ligidust. Kes on seda näinud, see teab, kuidas see väike laps, kes ei
ei tea ega suuda veel midagi, kes õieti ei näegi ega kuulegi, kuidas ta otsib oma peaga, oma suuga, oma ema selleks, et olla tema ligidal, nii ligidal kui võimalik. Selleks, et võtta vastu tema käes seda, mida ainult tema ema saab talle anda. Täpselt samasugune peaks olema inimese loomulik püüdlus Jumala, oma looja, oma isa poole. Ja see ongi see, kust tegelikult see palve algab. Vahel ma ütlen inimestele lihtsalt, et palvetamine ei ole midagi keerulist. See algab sellest, et kui sa hommikul ärkad, siis sa tõstad oma pilgu üles taeva poole ja ütled oma isale tere hommikust. Ütled talle, aitäh isa, et sa oled kinkinud mulle selle öö ja et sa nüüd kingid mulle selle uue päeva. See on teadlikkus Jumala ligiolust. See on pidev elamine selles Jumala ligiolus. See on teadmine, et mina ei ole üksi, aga samal ajal on see selle meeles pidamine, et minu kõrval, minu juures, minu ümber, minu sees on see, kes armastab mind üle kõige. Kes on mind nii väga armastanud, et ta on andnud mulle elu ja on andnud oma pojas, meie õnnistegijas Jeesuses Kristuses, oma elu minu eest. Mõtleme selle peale. Kui meie kõrval oleks üks selline inimene, kellele me võlgneksime oma elu, siis me teeksime kõik, et näidata talle oma tänulikust ja oma tähelepanu, et teda mitte jätta. Kuigi tihti peale inimesed kipuvad jätma. Mõtleme näiteks nendele emadele ja isadele või vanaemadele ja vanaisadele, kes on üksinda kuskil hooldekodudes ja ootavad asjatult. Et keegi nendest, kellele nad on elu kinkinud, kellele nad on annud peaaegu kõik endast, tuleks neid kas või korrakski vaatama. Samasugust ülekohut me teeme Jumalale oma loojale veelgi suuremat, kui me ta unustame. Kui me ei pööra talle tähelepanu, kui me ei oska olla talle tänulikud. Tema ei vaja seda, sest tema on ise enesest täiuslik. Aga mis inimesed oleme meie, kui me unustame need, kellele me võlgneme kõik, olgu selleks teised inimesed või Jumal. See on koht, kust algab õige palve. See on elamine pidevas Jumala ligiolus. Ja just siit algab ka meie palve teiste inimeste eest, sest me võtame nemad endaga kaasa. Me ütleme Jumalale, Jumal, ma tean, et sina oled annud kõik minule ja minu heaks. Vaata, siin on see teine inimene. Ma tean, et sa armastad teda samamoodi nagu mind. Vaata tema peale, võta ta vastu, kingi talle, mida ta vajab. See on palve, see on midagi imelist ja suurt. See ei ole midagi, mis inimest alandaks, vaid vastupidi, see ülendab inimese. Ta teab, kes ta on, kust ta tuleb. Ta teab, et ta võlgneb kõik Jumalale, et ta selleks, et olla inimene, peab oskama elada pidevas tänumeeles ja armastuses. Pidades meeles teda, kelle käest me oleme kõik saanud, ja kandes endaga kaasa ka kõiki teisi, kes on meie ümber.